Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat kedo ke Koilamati havar, mate dak Rongpharhem, dak Rongpharhem pulote ilitum kachinghon nei, Deopani College a principal lo, Sir Borson Rongphar, alangli ahem si dolo, alanglitum ahemtun along an, alangli asopo, mate alanglitum aserjang, Sir Bongdi, Sir Bong Rongphar, pini alangli pensi, lamthe isi di alangli same lun lun thekpik, thek ason do laso so aphan same. Lasi alang pen le ilitum, Om Anai alun jir le ilitum arjupon nang. Kardom pu do? Kardom. Kardom pu do Karbi Anglong Live? Kardom. Nangmen chethan na? Sir Bong Rongphar. Ko-an class lo? Class 1. Okay. To ante lun lun noi? To lun lun noi? Itum along. Itum Namsang Om Anai, Om Anai, Om Anai, mentune kevang tha nang pirthe along. Chethan nang itum Namho, chethan nang itum Namsang Om Anai. Jongsi nang pirthe kevang, jongsi nang chojak pute, vang nang charkuk inghun Om Anai. Vaku oye, vang nang charkuk inghun Om Anai. Jongsi nang pirthe kevang, jongsi nang chojak pute, vang nang charkuk inghun Om Anai. Om Anai, Om Anai, mentune kevang tha nang pirthe along. Chethan nang itum Namho, chethan nang itum Namsang Om Anai. Kardom Karbi Anglong atum, nemen ke Sir Bong Rongphar, anke nepei men ke Premi Ingtipi, anke nepo men ke Boson Rongphar, anke neni men ke Berka, anke ne-ik men ke Isakson Rongphar. Ne school men ke Presbyterian English High School. Nang ko-an class lo charli? Class 1. Wow, kadokave ta char tha. Asi jumepik lake. Pini nelitum ladak Karbi Anglong Live pen kehai Borson Rongphar ahem kevang athepi abang lalo, klimsomar atum sitame bang bang apirthe ke non China punon, Japan punon, USA punon bang klimsomar atum aphansi alanglitum kopi pisi kethek laso field alongsi bang ke scope kepipi, laso department alongsi thek pulo, laso field alongsi thek pulote teacher atum lasonsi preference ke-en, lasi la bang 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 atum ke lasi bang developed country lo. Lasi ilitum non India ta laso ahormu bang do nangdolo, athema non kids dancing punon, singing superstar punon, lason reality show mokha bipon ajoine si klimsomar atum penang an kethek ason duk kedo, ilitum a talent chinidunlo, lapen laso platform kedo ajoine si non India ta paphrang bomlo. Lason naksa si Assam pen sitame penang an klimsomar atum, non ilitum Karbi Anglong pen Om Chetri ta ho, lapen non helang Bokajan pen sitame hala British Got Talent along di, kopi ha? Binita Chetri sitame kedun. Pulote ilitum Karbi osomar atum ta pi apotsi un-edetpo. Lasi alang Om Chetri ason alang sitame di India Got Talent kaprek kaprek a talent along sitame alang ta padun nang pu aphansi nelitum ta alangliphan jakong horang kepidunji mate isi ahirjume pidunji mate ke support dunji aphansi, alangli aning kepathe aphansi nelitum pini alangli hemtun along an kevanglo, Rongphar hem si vanglo, lapen Rongphar aso atum ke kethek soi saide athema Rongpharpi Rongbe pen chenglok di. Alanglitum ta nokbepi ta do, lapen Rongphar asor ke kaita kemat ahin kaita do, lapen kethek kere ason sitame Rongphar atum ke dolo. Lasi po nang ko-an a class lo penang ke? Class 1. Class 1. Nang arta ko-an dopo? 7. Nang arta only 7 years old di. Tangte itum Karbi Anglong Live pen labangso ajaimek chengche aphrang phrang lun le arjupon nang, te nang kopi alun lo kelun thuji? O Manai. O Manai ke nang pamulun lo ke, te non ke pilo lun thuji? Inte jang te kelun nang. To. Richai di. Lama along. To. Lama along ari ai lang so tali ke ko maching ari jadi so kemen ai tu dori ketang abolon do ongpi. La ne rijai di kathi korali nang rodunji ma pini okopi. Nang raje kemepi manji manang ne paya munpi. AUX mode. Okay. Pini la ne rijai di sokrot kedang arni arnam adehai hangsi pangchengpo ne rijai di. Pini la ne rijai di sokrot kedang arni arnam adehai hangsi pangchengpo ne rijai di. Lasi okorpi nang le dolo te ansose ning arongji. La ne rijai di kathi korali nang rodunji ma pini okorpi. Nang raje kemepi manji manang ne pai amunpi. Wah, kejumi ari jare tha. Ase jumi o, scale abang alang ta non ke music class dundedet lang apotsi la-an thekthedet tahai lo. Mene sitame ani tame lun hem lun ver amatsi ani sitame penang an aso along ke ani sitame dundunlo. Lasi ani aphan thekdunlong amatsi ke alang sitame charli bomlo. Sitame arta ke jum nai ke lata inutlo. Only 7 years mate throksi arta an avelang. Lasi la-an arta pen sitame stage program alang penang an lun dundunlo. School along ta lun dundun ma po? School along lun dundunlo. Church along lun dun ma lun dunde? Lun dunde. Oh, lun dun ma lun dunde? Lun dun. Oh, Arnam alun lun dun ma lun dunde? Lun dun. To ante Arnam alun le lun paphrang oi. To, lun pame noi to, nang mek selok di pen lun. To. To po. To. Osomar. To. To. Jisu osomar ninghon lo, anang chohang oi pen, anang, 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 chohang oi pen, Jisu ang, ang, ang. Oh. To kaprek dolang ma? Hemphu Jisu alun kaprek dolang ma? To. Adavo tego. To. Adavo tego, so Arnam aphan ro, Monit un adak an klang bomlo. Klang lo. Sining phirthe monit ta rodunpo, latum apar itum si chini. Sining ada, alang kero lun dardelo. Aduh, ini hari ta. Choklo. Lyrics ti ili ningke lun kelun eting ni jai ti ingke non ke artha bipin lang. Sitame ase ta isi Bryan Adams ason. Ta nang Hindi lun lun thek, nang Hindi lun kelun viral den mayang thek. Koloso lun jir si viral lo pu. Iltija Hai Dil Ki. Arta kejum nai pen edi, arta kejum nai pen alun jir alang mane anghu kangko dun, laso lip sync kekuri dun hedi, viral det, video neli paklang pon ingtung dolang ma, dolang ma video. Nangpaklang tha. Laso so helo, Karbi pen ke viral cheng a video. Ko-an million lo pu? 2.2 million. Labang original kali aphi ki. To. Oh, kathale, kathale. Mo di pini delete dan ada. Koson ho? Kolosa. Wait. Nang ko-an millions bang te? 2.2. 2.2 million. To, oh, ha? Ko-an lo? 2.2 million. Wah, la-an million amonit kelang la hedi. Nang ning cherong lo? Komantu si nang chinchini lo viral det pu? Nepei si nangthan. Kola, than ha, a video. Lasi. Laso alun jir helo viral det lo. Viral det. Choro lo. Choro lo sir. Laso alun jir helo alang ke viral cheng alun jir lo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame theklonglo social media along mate, ke viral labangso video komat oso ma pu nelitum lang-etlo amatsi anke ke post komatsi ke post ma hadak theklonglo amatsi, alangphan ta chinidetlo. Lasi congratulations Popo. Thank you pulo. Thank you. Oh, te nang favorite food pilo? Pilo nang kecho nangning hanghang? Burger. Ha? Burger. Burger nangning. Fruit ma burger lo nangning do? Fruit. Fruit to nangning do. Kopi fruit lo, jackfruit. Banana. Banana. Ma pilo nangning do? Banana. Hem pen, hem ke ma lo nangphan aning nangthinai na ke? Pai ma pu? Chine. Chine. Nang nangrengso ma sose? So. Komat pen lo nangrengso na ke? Papai pen ma? Nepai pen ta le, nepo pen ta le. Pi apot lo nangrengso so ke? Tuition dam selet pa. Oh, kadokave ari chetha tha. Ante nang school along reng long ma long, reng long ma longle? Reng long ma longle, position he ko, first position, second position. Nang ko-an ta subject lo ke pass ke, ma nang ke fail do ma ve? Pass la. Pass lap lama? Oh, nang maths along ko-an long? Maths along 99. Wow, 99. Kadokave ari chetha tha. Ase kadokave ari chetha tha. Oh. Anke science along ke ko-an lo? Science ave. Oh, moral science ke? Moral science chinine. Oh, social studies ke? Ave. Oh, GK ke? Ave. Hindi ke? Ave. English ke? Do. Te English ko-an lo? English ke. Chalo? Ha? Ahut ma ahut ke 85 lo. Kadokave ari chetha tha. Oh. Sir Bura ta bang ke thekser ajoine si bang college principal lo apot. Bang api apo ta thekser amatsi asomar ta theksoi lo. Ante nang ko-an apor lo kethur thur ke? Five. Five. Anke nang school pen vanglote pilo keklem klem hem ke? Mobile game pathu ma? Kali. Te nang mobile game pathu ke kopi abang lo favorite ke game ke? Free Fire khelega? Free Fire pu abang. Oh, Free Fire la pathu. Free Fire khelega? Free Fire? Oh. Achu ke malo nang kangtip ke, laso achu he. Sarela. Komatlo Sarela ke? Nelitum class. Teacher. Class teacher atum nangphan nangchungtip he? Oh. School hem along ma si nangtip ma? School hem si chu nangtip? Pi apotlo ke? Ichu keding pon ma nangtip de. Oi, ante nangchun school chuti det tong nangtip ma, school dobom si nangtip? School dobom. Line pati ahut. Oh, nangtip det la he? Oi, ko, ante kosonlo lake, nangthak susi ma school class ta do te? Thak the? Oh. Ante nang school along nang girlfriend do ma ave? Ave. Pi apotlo nang girlfriend ave ke? Bang bang e do do mati ko. Ave ma? Nang jirpi, khasa jirpi do, nang jirpi nang chocolate, nang mama, mami, paipo atum chocolate nanglodunlo pute nang chethak ingtung ma pen. Ma nang le dong chu det titi ma? Kali. Te, ma pen lo? Nang jirpo pen chethak tik tik. Nang jirpo amen komatlo? Mane ma, nang jirpo ke? Sangte. Ha? Sangte. Sangte pilo chetok ke? Sangte ke pilo chetok ke? Puya. Oh. Te nang school ke ko-an helo lang dak pen? Tibok he. Malo nangthon un school ke? Majok nangthon un ne. Ne dampo. Oh, nai-ik pen nangdampo di. Ante la nai-ik pen nangdam ahut ke ante vu pine varte kangkang ma arlong pen? Varve. Methan theklok te arlong pen var aret pahok mana? Varve. Very good. Kado idar sir tha? Ante nang Bible porhi ma porhi he? Porhi. Porhi. Nang church dun ma dunde de? Dun. Church dun ingtung ma dun ingtung tete? Dun ingtung. Arnam ahem nang pilo kardom dom ke, pilo nang Arnam aphan kardom dom arnivang? Every Sunday nang church along dunlo te nang pilo kardom dom ke? O Hemphu Ampe Asonti. To nang mek silo orang ke nang ri chardom ra to. Na. To. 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 Nang mek silo orang Arnam amen pune. O Hemphu Ampe Asonti ne pi apachorelo, nangphan klem aphan rat Jisu Khristo amen pensi amen. Oh ba, aru kado dari chara ta. Oh, kethek. Te nang ke kosonlo uniform chechok chok ma? Pi ri chechoklo ma nang? Chechok. Chechok ma, chechok thek ma nang? Nang ke brush kuri ri nithom lo pu ahok ma? Brush kuri ri bo nang? Kolo nang lang la. Hi hi puta. Hi hi. Oh, so chekorplot do, ipolo nang so chekorplot. Ok chu kangtung ong lo ba? Kali, borong lapu karjap amat, itum karjap amat tongkloi. Oi, ko, oi, ko, sabra kolo nang bijang lo ma? Yang je bo? Ya. Oh, te nang favorite sports ke kopilo? Pilo pathu thu nangning hang? Football. Football. Football pathu thek ma nang? Oh, ante nang guitar ro thek ma nang thek? Asap sap ro thek. Oh. To ante itum ke nang Intezaar Dil Ka to lun to. इंतजार है दिल की, मुझसे दूर ना रहो, बस तुम मेरे पास रहो, हो, बस तुम मेरे पास रहो। Bola anul ma? Nang Assamese lun thek ma thek? Lun thek thek. Ante nang pi alun lo bang khai alun kelun thek ke? Thek thek ma? English alun lun thek ma nang? English alun lun thek ma? Thek thek. To nang de nang rhymes ta ho, pine nursery ko pine nang thek bo, poem thek bo. To, poem putha. Poem thek thek. English a poem thek thek ma nang? Te nang kosonsi class 1 kele rong lo? Nursery jana rhymes ta thek thek ma? Baba Black Sheep thek thek? Baba Black Sheep. To ante. To ko. To. Jack and Jill. Nursery KG ke tham. Oh, tingni lap le nong ke. Hei, ko sabra. Class 1 final exam. Ahok lo, lasi alang kethek ason do la susu ke football la batu thek, kelun sitame thek an ase ta jumesen lapen jongsi music school along bidunlo pote ansusi thekji lapen non amat ke ladak abang ke rong atok pusitame a scope lapuson avelang sitame school along dolo di, school along do ma, do na music teacher do ma ave? Ave di? Music teacher ave. Nang Diphu juidun long ma juidun longle? Juidun lo. Metusi damlo? Karbi Anglong Idol. Nang ta lundun ma? Oh, Karbi Anglong Idol nang ta lundun ma? Ko-an angdeng anlo kedo kelundun ya? Ini performance ade. Ini performance adi? Oh. To kopi alun lo dolang? Nang, to nang kahala Karbi Anglong Idol along kopilo lundun? O Manai. Oh. Kaprek dolang ma? Kelun nangji dolang ma, nangning dolang ma? Avelo. Avelo. Korte banghini alun kelun kopi alun lo? To. To. Oh. To hadak kachol to. To. Ready? One, two, three, go. उठा तू कौन हंसेगा, तो चुप था तू कौन रहेगा, तो चुप है तो ये डर लगता है, अब ना मुझको ना कुछ रहेगा, तू ही वजह तेरे बिना बेवजह बेकार हूँ मैं, तैयार हूँ मैं। Wah, aduh, ini harus siapa? Komatlo kelun chini ma la? Arjit Singh. Arjun Singh ha? Arijit Singh. Arijit Singh di. Oh, lalo, lasi pini penang an alam chethanlo. Nang school hem nangrengso ma sose? So. Komat pen nangrengso ke? Sir Edward and Miss. Pi kosonlo nang nuk, nang keveng yan man, ma nang milum bom plak plak pu ya lo? Kali eri lang na theng ya. Eri lo? Oh. Hat ni kalo pu ya lo? Oh, ante nang jirpo pen nangrengso ma sose school lo? Sose. Chebohong ma? Chebohong he. Oh, nang tiffin, bang tiffin inghudet pu ahok ma? Inghuhe bo? Tiffin pon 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 pe? Pon. Pi lo nang daily tiffin along pon pon ke phawa thu? Kali alu pen roti. Wah. Pasta. Nang ke pasta chupo. Pasta pen Maggi pon bo ahut pen ahut ke. Nang audition nana lo, nana lo ke pidun nangning do ma? Audition pidun longlo ma? Nilip solo singing competition. Oh, Nilip solo competition along nang audition pidun ma? Longdun ma? Oh, longdun ma? Longdun. Oh, subak dak ma longdun de. Oh, lalo penang an alam chethanlo lasi pini Karbi Anglong Live pen sitame alang bongso di sarbong pen penang an alam chethanlo, alang school life alam chethanlo, teacher atum alam chethanlo, ani pen ai atum alam chethanlo di, apo alam ta chethanlo pen lalo nelitum Karbi Anglong Live pen kipudamji abang ke lalo. Alanglitum ason son a guardian dopik nangji lang ilitum Karbi akhei along sitame. Ilitum a society along jasemet guardian atum kachepangtangtedet ajoine penang an osomar vuti kemo asonsi kenahok lapuson thekdun long, ilitum Sumila Ronghangpi atum ta ilitum chinilo. Api apo atum ke amahang pathek nangji pu pathekdetpo. Aphi ke a responsible la-an avelo. Lason kali. Api apo responsible abang ke kosonsi osomar aphan pathe pading pen monit pamanji, halabangsi ilitum a-aim do nangji. Cholong noi, junong noi, hajira choklem chot pusitame alanglitum aphan account ingpupi nangpo, pharo isi vet sitame, chiklo jon long pulote ningkan along, ningkan isi along ko-an atangka alangtum longpo. Lasi laso ahormu abang ta ilitum munthi dun nangji. Non abang Bangali atum ke ghunti along pan dukan chobi chot ta osomar atum ke bang doctor engineer porhiji pute itum akhei ta pi pusi un-edetpo. Lasi ilitum choro vonvek nangji, ilitum asar Borson Rongphar alangli principal Deopani College alangli sitame osomar aphan kaike mata kabor-ipon ajoine pini Birtika sitame Saint Joseph English School alongsi bidunlo Tezpur, lapen akibi aphan sitame non ta kethek ason do-an alangtum a talent do-an along kopi pisi kethek ma api apo atum kaita kabor-idun apai aphan ilitum choro ponvek nangji. Lasi ilitum society along laso abang kachingthur akenangsot lo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame pini Sarbong akai la mo nelitum pi apotsi paklang pon nangkok abangke athepi abang lalo. Ilitum message pale nang di rong rup. Ilitum hajira chongdap chot pusitame osomar atum engineer, doctor man un, pen alanglitum arleng kethe man un, pen arleng keme man un pu ilitum anuttin ta bor-i pon nangpo lalo. Sarbong, nangpilo puji, nang-ove arta atum aphan nangpilo puji, charli pame nangji pu tong puji ma, ma kitap charli nangne pusi puji? Kitap charli nangji. Kitap charli. Kitap charlilo pulote pilo, itum kethek ason do-an ta thek lapu di. Lalo. Lasi ansose Hemphu Jisu Arnam ahirjume, ansose la Rongphar hem ahemtun do-an aphan sitame kaiketa ingthir-et pen alanglitum akai di thangnat lam kelam phong avepin pen Arnam ahirjume kaiketa padover nang, lapen ansose Sarbong sitame doctor le man un-e pusitame engineer paman nang, engineer le man un-e pusitame lunsepo paman nang, te nangkai along nangpilo man ingtungpo? Singer. Singer. Lasi Zubeen Garg ason lunsepo paman nang. Nang Bijoy Lekthe ason tok mani ma Zubeen Garg ason lo? Zubeen Garg ason ma? Komat singer lo nangning dok nai ke? Arijit Singh. Arijit Singh asonsi alang man ingtung tho. Lasi subconscious abang ke kaita dolo, mo arnisi singer manji, manji, manji pu laso kematha, laso kematha atengsi alang non ta chidun thor atenglo, athema lun ta lun thekpik, lasi puthot kadokave Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan itum kardom chipira labangso jame ington pon nangpo, nang bangpo. Tangte itum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipi nang. Kardom. Kardom.